บนเวทีเพื่อเป็นเกียรติในการบันทึกภาพนะครับ Will all would kindly remain on the stage for the photo session please ธ.ก.ส.ตระหนักดีว่าเกษตรกรไทยกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่เพิ่มสูงขึ้นจากภัยแล้งอุทกภัยและสภาพอากาศที่แปรปรวนซึ่งไม่เป็นเพียงส่งผลต่อผลผลิตและรายได้ในระยะสั้นแต่ยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและความมั่นคงในระยะยาวของภาคการเกษตรด้วยเหตุนี้เราจึงได้ร่วมมือกับองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า GIZ ในการพัฒนาโครงการเพิ่มศักยภาพการปลูกข้าวที่เท่าทันต่อภูมิอากาศนะครับภายใต้โครงการ Thai Rice GCF โดยเริ่มจากการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรผ่านหลักสูตรเทคโนโลยีที่เท่าทันภูมิอากาศ Thai Rice Smart Technology หรือ CST โดยความร่วมมือจากกรมการข้าวและกรมส่งเสริมการเกษตรนอกจากนี้ยังต่อด้วยหลักสูตรการต่อยอดด้านการลงทุนและการเงิน CS Fin จากธ.ก.ส.พร้อมทั้งธ.ก.ส.ยังได้มีมาตรการสนับสนุนนะครับผ่านเงินอุดหนุนโครงการ Climate Smart Incentive จากกองทุนGreen Fund นะครับสูงสุดในอัตรา 16,000 บาทต่อครัวเรือนซึ่งขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เกษตรกรจะเข้าร่วมนะครับในการปรับเปลี่ยนการผลิตแต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อเป็นการช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนเรายังได้จัดเตรียมมาตรการทางการเงินที่ตอบโจทย์ความต้องการของภาคเกษตรอย่างแท้จริงผ่านสินเชื่อเพื่อการปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวที่เท่าทันต่อภูมิอากาศหรือ Climate Smart Loan ที่ธ.ก.ส.ได้จัดให้นะครับผู้กู้ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับเป็นอัตรา MRR ลบ 1.25 แต่อย่างไรก็ตามนะครับเกษตรกรที่จะใช้สินเชื่อนี้ได้ต้องผ่านการอบรมครบถ้วนทั้ง2หลักสูตรและต้องการลงทุนในเทคโนโลยีตามที่เราได้กำหนดไว้หรือใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการผลิตนะครับโครงการ Thai Rice GCF จึงเป็นก้าวสำคัญที่ประสานความรู้เทคโนโลยีเงินทุนและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างระบบการผลิตข้าวที่ยั่งยืนสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรและร่วมกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศให้คงอยู่ต่อไปในอนาคตขอบคุณครับทีโกเป็นผู้ร่วมมือการ GIZ ประเทศไทยครับจะได้เป็นเกียรติในการกล่าวถึงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลเยอรมันและธ.ก.ส.เกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืนในครั้งนี้ It is an honor for me to join this event today here in this beautiful building with a beautiful market outside that I could already see this morning. And I would like to take this opportunity to congratulate EAAC on this important milestone and also thank the government of Thailand and all partners for the strong cooperation and support without which this successful milestone would not have been possible. The partnership between BAAC and GIZ has been one of our most cherished and also our most long-standing alliances going back more than 30 years by now to our initial collaboration on financial inclusion in the 1990s, the so-called Thai-German microfinance linkage project. At that time, we would have not expected how long and successful and also how developing our cooperation would be. At that time, this project established a revolving fund in VAC selected piloting branches for credit financing of non-farm micro-agri entrepreneurs. So a very specialized project that step by step was leading to this large initiative now. Over the past 3 decades, together we have evolved from providing basic microfinance for smallholders to pioneering a modern strategic partnership centered on green finance, on climate risk management, through first the Thai Rice Llama project, which was running for 6 years until quite recently, and now currently the successor project, so to say, the Thai Rice GCF project, which has started a bit more than a year ago and will still run for quite a number of years. Empowering an institution to become the engine of the green transition for millions of farmers in Thailand. And this is why BAC is a wonderful model linking national government, linking finances, linking the national level to smallholder farmers. Climate change, the Senior Executive Vice President has mentioned it, poses a profound challenge
to the rice sector. Not only the rice sector, but here we're speaking about the rice sector. Rice farming is highly vulnerable to changing climate conditions. Water availability was mentioned, floods and droughts, and other potential hazards. But it is also a significant source of greenhouse gas emissions, thereby contributing to climate change. Addressing these dual challenges requires solutions that are practical, farmer-centered, and financially viable. Farmers would like to also have a contribution to reducing greenhouse gas emissions, but they also need a positive business case for themselves, their livelihoods, their families, their communities to be able to do so. Climate Smart Rice offers exactly such a pathway, combining productivity on the one hand, resilience and emission reduction on the other hand. And this is why green credit for such climate smart rice is needed for smallholder farmers. To this end, BAAC Green Finance Mechanism provides a strong framework to translate these ideas into action. It aligns finance, incentives, and technical support in a coherent and structured manner. By linking financial products with clear climate smart criteria and robust monitoring, not easy, but we can do it, the Green Finance Mechanism ensures that investments deliver real and measurable impact for farmers and at the same time for the climate, again addressing this dual challenge of helping the farmers and helping the climate and the environment at the same time. The Climate Smart Package we are launching today is the proof of concept. It shows that what we're trying to achieve can work. It has already worked in pilots, and now we are rolling it out on a larger scale. Through Climate Smart Incentive, we reward farmers for their stewardship, while Climate Smart Loan, so CSI, Climate Smart Incentive, and CSL, Climate Smart Loan, bridges the gap for the necessary upfront investments in technology. The technologies to do both help the farmers increase their productivity and protect environment and climate. They are available, but they are not for free, and for farmers it's quite an obstacle to make the first step to take this investment, and this is exactly the gap that BAAC and we together are bridging here. This integrated approach de-risks the transition, builds farmer confidence, and demonstrates how green finance can catalyze truly transformational change, one smallholder farmer at a time. GIZ is proud to support this initiative through high-level policy advice, technical assistance, and also capacity building on the ground. Together with our partners from the Rice Department here in Thailand and other departments under the Ministry of Agriculture, the International Rice Research Institute, for example, we are refining the systems for the so-called MRV, the measurement, reporting, and verification, to ensure that Thailand achieves the nationally determined contribution NDC target, which is Thailand's contribution on a national level, everything combined, to fighting and tackling climate change, which is quite ambitious. Thailand is on a very strong pathway here, and that all this is recognized, and Thailand is recognized as a leader in sustainable agriculture on the global stage, in the region, of course, nationally, but also even beyond that, globally. Looking ahead, sustained impact, so that this, what we're doing here, will not only be happening once for 1 year or two, but will last longer, will depend on strong partnerships between public institutions, financial actors, and the private sectors. We see significant potential to expand this model beyond pilot areas and to inspire similar approaches in other value chains as well, not only in rice. GIZ remains committed to supporting Thailand's transition towards a resilient, low-emission, and inclusive and prosperous agricultural economy. Thank you very much.